langkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil langkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. O jorano laimano sirikliya, ano naisingliya. Imang kupulung nukhung songchakha, bebak halangno samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, twrwk twrwk langma laio. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Madam, mo party mo bahai khe party kha, bahai mo tini oro phai tamo rok? Tini chwng oro sokpailaikha, kha to srangya kok sanani, haiphano ma sasinaikha. Miya o 12 tarik November 2022 chini mega gathering, mass gathering tongo Astabolo, Tipra Mothani. Oro o mukho chini obo Ramchandra Ghat kwlaio. Ramchandra Ghat ni bisingo khoroksa chini bwrwi bukhuk Junu Debbarma. Bo bo o misilo thangjajamani. Bo kwthang thangmani. Phirogwi sokpailiya bo. Bo emni khe bini wngkha tongo, pressure tongo, high pressure tongo wngkha na o. Swnglaibo saimankha high pressure tongo. Bini high pressure tongphano bithi chaya hinkha mani bwsai rok check khainamani emni khe bithi chajak high pressure ni bithi. Haiphano aro satung miya belai khe satung kha, satung mani bagwi nai bo aro twi rok bo nijino twi rok paikha po, twi rok paiya koi bo nijino control khai narwkna bagwi yasku rok sungwi naikha po, ta yasku sungwi naiphuru bo abo kebo khel khaimaliya, Astabol moidano jotono soknani bagwi se himwi tonglaima ba. Volunteers rok phai khochogwi yakoi samani kok thaisalo salangkha bo. Ang Baijal Ramchandra Ghat Baijal barini Junu Debbarma hinwi bo a kok thaisano sai manlangsio. Aboni bagwi jotono saimankha je, au, Ramchandra Ghat ni Junu Debbarma hinwi jotono saimanlaio, jana jani khlaiwi. Khobora khobor wngkha, bono erpore GB hospital o tubukha. Chwng TWF wngwi miyano khobor manwi nai GB hospital bo thangwi naikha. GB hospital o thangwi doctor bai kok salaikha, phone khaikha. Ani boy ni kwlaio SK doctor. Ang bono nok ni wngwi nai tei khatorwi phone khaikha. Doti bo ICU da hinwi. Sahoro tabukno danai, rugino kaisa sep khai tongo. Tabukno danai hinwi borok bo khatung laijak no doctor rok bo. Doti doti no ICU dakha. Chwng uansukmaya je bo chwngno khip kaham hinwi. Chwng nogo thangmani pore khobor mankha, bo se kwrwi kha. Haiphano chwng kha thwiya. Tini bo kwrwi phano bini kokthai, bini phola chwng bai baksano tongnai, bo sob somoi chwng bai kwthang tongnai. Tini protek program bo chwng Shohid Bedi mailo dan rok khlaio. O Shohid Bedi khlai phuru bini bumung sob somoi no naharjagwi tongnai. Bo sob somoi no chini Tipra Motha ba TWF o tongnai, bini kokthai rok sajaknai. Ebo sara Tripura rajyo no twi sajak sinai bini o Junu Debbarma. Bo je mass gathering o, Tipra Motha ni mass gathering o omo hai khe bini langma chomani. Bo thwi phano bini atma, bini phola kwthang tongnai. Tei bini atma Kaitor yachak thung. Tei bini nukhung ni borok no bo ang TWF ni surinai. Bini nukhungo kaham tongthung, khakchangma kaham tongthung. Tei bini bwsa manwi no bo yakar kwlangmani bini bwsa rok porasona khainai borok wngthung. Tei chwngbo communication tongnai bini bwsa rok hambai. Belai kheno khao nangmani je bukhuk chini Junu. Chini mass gathering o miya thangmani. Bo nogo kwthang sokphailiya. GB o no bo langma chokha. Boni bagwi chwng belai kheno bwkhao dukhu nango. Abo to jotono saimano achai khe ma thwinai. Haiphano bini jora wngya kho 39 years. 39 bosor siko bini boyos. Ang bo bai to emne kaham kaham siniya phano buphasong bai khe ang kaham khe sinio. Bini phola santi khe tongwi thung. Bini phola Ishwarni logi tongthung. Ebong bini nukhung tei bwsa khoroknwi tei bwsairok tongmani borok bo kaham kwrwng tongthung. Chwng jototuku sombhob chini Tipra Motha wngwi borokni family no chwng naikolnai, chwng nainai. Chwng chini bubagra bai miya salaikha, jeno poribar no chwng naimana twi. Boni bagwi chwng taile tam sanaiba, chini kunu bwkhao, mane tabuk kunu basa se kwrwi, je mo, bono je bo kok bai sakai, bo chini bwkhano santona rimanai, aptwi wngwi tongo chwng. Bongni nukhungni haino chini bwkhao dukhu nangjak, hai phano tai tamle khainai ba. Tini borok thwi thangkha, chwng jara tongnai rok. Bini tangbaya bara bo khub active ebong khub kaham chini warriors tongmani TWF ni. Boni bagwi chwng bini atmano santi kamona khaio, aswkno hambai. Mormantik ghotona. Abo petrol pump to chini program ni lama kwnwi kwcharo se bo, bini obostha kahil wngma bai bo aro kwlai thangkha. Kwlaiwi bono onno borok twi phaikha, ano just 4:30 o ring phaikha. Ring khaiwi ano jokhon 4:30 bini mama jotoni kusu, bo nela bo ano sahorkha, "Dadu, baini obostha khub serious, nwng first phaikha rwdi," hinwi ang 4:30 o GB phaikha. Borok bai ani relative tongo, borok ani busuk se kwlaio, o thwinai bo ani busuk no kwlaio. Boni bagwi ang GB o thangwi naikha, doctor bai onek doctor no kok saka, doctor Sanjit bai kok saka, doctor Surojit bai kok saka, tarpore chini Champon ni doctor bo bai bo kok salaikha. Salaiwi bono ang bahai khlai, chwng bono ICU tlangnai. Abono twi onek request khaikha borokno. Borok meeting o phaimani, ei ghotona wngwi achomsa stroke wngwi bo kwlaikha. Ang last moment o kuno rokomoi waisa phirogwi rohorkha, bijak kwrwi hinwi. Last o ulo tei bisa salaiwi, tei waisa bono ICU o twlangkha. ICU o twlangma pore ang just 8:30 o hwnkhe Doctor Sorojit ni aro buphayung bai bwtano twlang thangkha. Borok sao, je khaiban dadu bai, jesa policy khai phano chwng Calcutta twlangnai. Borok Calcutta twlangnani bagwi ano request khaikha. Ang doctor o, doctor bai sohojogita khainai hinwi borok khoroknwi twlangwi 8:30 o ang Sorojit doctor ni nogo thangwi kok salaikha. Prai 20-25 minute kok salaikha. Olo kok salaima pore Sorojit bini doctor rokno swngbaikha. Ebong aro je duty khainai no swngorkha. Hwnkhe ano sao kaka, obo to khub serious condition, obo twlangna moto kunu sombhob ya. Ebong bo 12ta ni age thwinai. Sorojit direct sakha, ebong bini bwta bai buphayung knowledge borokni jeso bukum bo khwnai tongo. Doctor jeta samani, obono norok twlangnani hinphano onek osubida wngnai, twlangnani norok lama o phano thwi mano. A sawi borok chwng aroni kiphil phaikha hwnkhe, na hospital habwi kha ang, ang 10:30 hospital ni ongkhorwi phaikha, ulo 11ta khai dom laikha hinwi ano telephone khai horkha. Aswk si kok belai mormantik bhabe thwikha, abo sanani moto ya, abo Tripura ni itihas o kaisa laibuma o swijaknai, miyani jeta program ni bisingtwi bo domlaimani ebong GB o domlaimani, abo emon bhabe mormantik wngnai, abo. Chini Ramchandra lukurok joto khuk hamlaijak. Tai hwnkhe miya o chini bubagrani je program o thangnani bagwi chini bukhuk no belai no khatung khatung khe thangjakmani phiya bo aro thangwi stroke wngwi bini langma chokha. Aboni bagwi chini amchai joto lukurok belai khe hamjak. Chini joto sara Tripura borok khe hamjak. Bini o je muchungwi je thangmani chini choba logi rwmani. Phiyasa bini bumung tongkhlai thangnai. Phiyasa bini bumung chini jotoni bwkhao tongwi thangnai. Obono chwng surinai bini family ni bagwi, bini pholani bagwi. Bini phola khakchangma tongthung, jegan tongwi bo bini nukhungo kha baijak jora chwng joto lukurok bini bagwi tongo, logi o tongo. Obono chwng belai kheno afsus je jaga o aswk khatung khatung bo chini bubagrani kok sana thangmani phiya bo a jaga kubui ya. Ani bagwi chwng joto lukurok belai kheno kha.